Bewegung in Corona-Zeiten ist wichtig, vor allem für Kinder. Also sportliche Aktivitäte, da halt ich ja irgendwie bei dem Wetter gar nix davon. Es regnet in Strömen, es stürmt. Was mache mer denn da bloß? Ich hab mei erschte Fitnesseinheit hinner mer für heit. Ich hab 200 Scholle-Hampelmänner gemacht und ich bin total verschwitzt. Und ich bin total verschwitzt. Ich glaub, noch viel verschwitzter. Boah, ich bin jetzt so am Arsch. Die waren echt anstrengend. Aber ich denk, ich mach noch 50. Auf geht's. Kein Schmerz. Eins. Ihr habt gesehen, wie mir am Samstag da auf der Bühne gehupst sind. Also ich muss definitiv Sport machen. Aber mein Lieblingssport ist auf jeden Fall das einarmige Korkenziehen. Kennt ihr das einarmige Korkenziehen? Ihr müsst mit einer Hand versuchen, die Flasche zu öffnen. Dann schenkt ihr euch ein Gläschen Rotwei ei und versucht wieder de Korke drauf zu machen. Ja. Ach Quatsch, scheißegal. Prost, ihr Säcke. Das ist doch schon genug Bewegung, oder net? Fünf. Sechs. Wollen wir doch mal schauen, was die Literatur dazu sagt. Ein unbekannter Verfasser schreibt: Sport ist eine Methode, Krankheiten durch Unfälle zu ersetzen. Also das kann ich grad noch so agehe lasse. Acht. Mein Sohnemann hat neulich mal was gesucht. Frag mich nur, was hab ich denn da schon verflucht? Du brauchst bessere Note, hab ich ihm ständig gesagt. Dumm bloß, dass er jetzt mein Abschlusszeugnis gefunden hat. Du warst voll schlecht in allem. Du warst voll schlecht in allem. E 4 in Chemie, e 4 aa in Sport, e 5 do in Mathe, komm, geh mer doch fort, du warst schlecht in allem. Oh. Mein Musiknot reißt mich noch tiefer nei. Ein langes Wort, ein Spätentwickler, was werd dann sei? Komm mer vor wie en Volldepp im Zugzwang irgendwie. Ich hab mo de Eindruck, besser mach ich's jetzt nimmi. Du warst voll schlecht in allem, du warst voll schlecht.